Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorar muntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Beci ferecani hotá, afsus lagede hotá. Añárar koumor bútore kessú, añárar koumor fuaindor bútore kessú hálot ókkol guzoredde, hálot ókkol soledde, iínor mazé kessú hotábattára hoiyúm, onorattúno fúntiyo gom lage fán, añáttúno hoité gom lage fán. Ar añára, aññí hoiyúm de hotáganor mazé ekmot zodi óile añára Rohingya koumor ki nammán ki cúndor tákibo, naki añárar mon mozin goillé añárar nammán ki fosibó de? Yiánoré añára bafi sindi saiyúm. Tóile yar bade zaiyóre aññí age Allar cúkuriya, yar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aññí e hotágan loiyóre házir óiyi de onorar muntu. Yiántu hás gorí Malaysiar zobinor mazé añárar koumor fuaindor bútore lak lak, házar házar fuain, youth fuain ókkol aigiyé goi, nizor maa bafor buk háli gorí, nizor bou fuaindor buk háli gorí, nizor egana guccír buk háli gorí, arailla faraillar fuaijja aijjar buk háli gorí añára aigiyé goi. Kiyólla aigiyé goi de? Kessú báiyain aiccé de nizor aici kúcilla, ar kessú báiyain aiccé de nizor decór ocántilla, ar kessú báiyain aiccé de nizor zorulotoré, nizor bou fuaindor, nizor maa bafor zorulotoré fura goríbolla, nizor egana guccír zorulotoré fura goríbolla. Decót tákiyóre zorulot fura gorí nofarí de yíanolla bóli aiccí de añára. No báiyain? Te añára aindilla torika loiyóre aiccí de zagar mazé, añára aiccí de yián ekkán añárálla ekkán ar zonor gór sefor dhor. Añáráttu sef felaito eddúa, honímikká sef felaito eddúa, añáráttu dilor mazé ekkána gorí dhor raká foribó de, endilla ekkán dec. Yián añár dec no, yián añár zaga no, yián añár gór no. Hotá buzí faron né báiyain? Te añáráttun endilla ekkán añára gorba aiccí fán aiccí de endilla zagar mazé añára zodi maramari, haçahaçi ar córiyotor beruddó hotábattára hoódde zodi óile, ar koumor ekkán nam fosi zagói de endilla gorí óre zodi hotábattára hoódde zodi óile, oboido maiyafuain loiyóre golat dóri, átot dóri, endilla gorí bídiyo wagaira tuliyóre, onlainor mazé báiral gorídde zodi óile, añárar Rohingya koumor nammán ki fosi zaibói naki bála ekkán tarif óibo? Aññí yián onoráttu ekkán mocuwara saidde báiyaindóttun. No, ar noóile añára yó gorí faribán, onorár mun, onorár fúañti yíanolla bóli, onoráre e hotágan hoitó mone hoór, onorá zedún báiyainde niki TikTokor mazé gali gulac loiyóre, maa bóinaindór ijjot loiyóre keladula gorór. Ar ezzonoré ezzone bolotkar gorór, ezzonoré ezzone TikTokor mamala loiyóre baijjaiyóre mari felor, asár maror. Óine? Yiántu goto háli ekkán bídiyo dekílam, báiral óiye. Beci báiyainde hotábattára hoór. Toi duwá báiye hondilla cúndor gorí hotábattára hoódde foila cúrut. Onorá to beggúne fúinno, aññí yián no fúnaiyum, aññí no giya goijjúm. Añár muke aññí zeddúr dekkí, zeddúr analáis gorí faijjí, eddúr loiyóre aññí onorár muntu cíyar goijjúm de. Aññí ze duwá báiye niki hotábattára foila cúrut ma hondilla cúndor gorí hotábattára hoóiyoré, abar laásottún ze eggúa báiye eéne dóriyoré, tolfet beráiyoré, gúca mari, foila cúrut ma félai diyé. Abar eén tuloiyóre, uor mikká tuliyóre, asár mariyóre, cínarottú bók gorí uñrát maijjé. Aññí yiánor mazé hoiyúm de, ze báiye, ze bái ibáre maijjé, bái ibá, e bái ibár duñá fanor dóna óibo. Fuaye duñá Busidongor elakar buli hoór. Hotá buzí faijjó né? Rohingyar fuain eri, ze elakar óibo, Rohingyar fuain. Uitar duñá fanor dóna óibo. Íte endilla gar bole, gar guddai goríyoré, uitaré éngoríyoré mailló diya. Aññí hotágan hoitó saidde, báiyoré, bidiyó gorédde ítararé ehón nohoiyúm. Báiyoré e hotágan hoitó saidde, aziya zodi dhuáñye thuáñye gaa fiçé zodi toré endila óito, hondila óito, añára Rohingya koumor uggúa onlainor mazé tuáñra karatir sera deháita, duní zon mani karatir sera deháita. Sai, tuáñr maa boinaindóre, añár maa boinaindóre, Moge eéngorí añárár muúntu zulúm ottisar zená ókkol gorédde. Hattú endila gorí guccá uiththíl. Añár koumor fuaggúaye, anoile tuáñre ekkán gail diyé deri. Fuañijjare fuañijjaye gail diyé deri. Añárár koumottú to gail diya ador bicí. Tóile gail diyé deri, gail yían tui bordac gorí nofaros, ó bái. Ó bái, tui de yían de bordac gorí nofaros. Aziya tor maa, tor bóinor gaaroré, añár maar gaaroré, tor maar gaaroré, añár koumor, añár zator bukor uore uçí eéngorí enjoy gorédde Moge. Mogolla guccá uiththíl né? Ó begairot insán ókkol. Eé? Ó begairot insán ókkol. Tuáñrattú guccá uiththíl né? Guccá no uçé noní? Aziya añár koumor uggúa bái, tuiyó añár bái, íte yó añár bái. Aziya tuáñra báiye báiye bonot táki nofarí, hotáye mil noháiyoré. Endila gorí tui eéngorí bol goríyoré maródde, ar tor fúañti loigiyódde kuñur hodún. Kutta kuñur hodún bidiyó goijjé dé. Kutta kuñur iíne háñçiyoré zadde, tuáñrár hoijjá yían súrai loi nofaré noní? Kiyá? Ze tuáñrattúnare uitará gada. Uitarattún akkol giyanor ek fúça dó kessú nái. Hotá buijjó né? Tuáñrare eçé añára Rohingya koumor bútore añára zedún aiccí, dec félai, maa baf félai, egana guccí félai, zedún aiccí, éçe bútor tin bák. Tin bákor mazé 100 ma tin bák, tin bákor mazé ek bák, ek bákottún asé dé Rohingya koumor ador, muhábbot, decór yadgiri. Óine? Ar dui bák TikTok ma zena goróya. Ek bák, fura ek bák, tin bákor ma ek bák TikTok mazé enjoy goróya, zena goróya. Hotá buzí faijjó né báiyain? Ar ek bák no ikká, no ikká, no ikká. Honó kiyór yadgiri no rakí, sára din bór ham gorér, bát dua hái, ocánti lagilé, ene honókkan gana tana sári di, gana fúni, din haçaiyóre baade gúm giyé. Hodún manúic, iín sogé dekkí dé báiyain. Aziya honó tuáñráre dóriyoré hoóidde en no. Hotá buzí faijjó né? Ek bákottún honó maa bafor yadgiri nái, honó decór yadgiri nái, honó maa bóinaindór yadgiri nái, honó kiyór, honó aijja faijjar, honó kiyór yadgiri nái. Sára dine 100 thiañ hamar, ar noóile 80 thiañ hamar, iín ene duanot boi, bor ebbere hái daiyóre 9,90,000 thiañ zoma asé fán goríyorre, endila gorí, yián añár decór nan gorí, en gorí badul gorí, horosore fúrai gorí, iín fúrai félli. Íba TikTok mazé mani enjoy goríya. Hotá buzí faijjó né báiyain? Entún añára onora basiyóre. Añára onora ziín niki endila naettefaki ezzonoré ezzone mari félir, ezzonoré ezzone haçi félir, endila ham ókkol añára córiyote basé de endila hotábattára hoóidde iínottún añára ekkána gorí basiyóre, ó báiyain, añára Allar uore tuaijja óiyoré, añárar uore honála soledde, añárar uore ehón hawa urer, añárar uore hondila hálot guzoredde, añára onora nizeyóre nize báfile ekkán mafiyóre faijjum. Mor báiyain, aziya honó tuáñráre honó guccá gorí, etek gorí gail didde, e no. Tuáñra ziín gorór, ar uggúa ya, eçe tin bákor mazé ek bák, ek bákor bútore ar uggúa ya. Ki Ruáingga koumor bóle, ki na, ki hoó de? Superstar. Superstar. Tóile superstar. Hotá buijjó né? Ó bái, tui ziín gorór, tottú óite fare, tor maa bafor dá sóiyi nái. Guccá no óis abar, tor maa bafor dá sóiyi nái. Ar noóile tottún tui eçé uggúa brigediyaror fuaindor nam gorí, tui ho kuthi thiyar malik eçé Malaysiar mazé? Eén no. Ebbe tottú asé deri, tui zurai faijjós deri. Eén no. Tui Cina Raiyar mazé uggúa, Cinare Raiya dór bóli hoiyóre, thiañr bunda mela maillí, yá ekkán, thiañr bunda añsár maijjós, yá ekkán goijjós. Ar maiyafuain hodin loi loi, hodin magi maiyafuain hodin loi loiyóre, thiañ diyóre, 20 thiañ dile, iín tolloiyóre étun giya goríbou. Ekkán fotó maribóu, bidiyó goríbou. Kiyá ítarattú bidiyór mazé aite fotó maitté iín ma aib nái. Te iín hodin tui Rohingya koumor muúntu, Rohingya koumor bazaror mazé Rohingyar nam diyóre bái ham goródde iín ham noó. Mogor tolla eddin asé. Dehó to Rohingya koumor fuain, eén fuain asé, Allah Rosul siné de, Allaye zendilla hoiyé, endilla gorí solibólla, endilla goríyoré nosiyót ókkol gorédde onora fúnor. Mogor tui zodi ei Rohingya koumor fuaindór, endilla sóiyi maincór fuaindór zodi hátot zodi forodde zodi óile, aññí boóut bála rifot ókkol faiyí toró bái. Allar waste gom ói zagói, Allaré saité, ar koumor uzu saité, nizor decór hálotor uzu saité, saiyóre óile gom ói zagói, noóile tor uore ekkán endilla aít fare mosibot. Kiyá? Hámaka goríbou toré. Beci maincé tor uore naraz de yían dahá giyé. Ar ze 10 bái zodi naraz óile, Allah uddá naraz ó bái. Hotá buzí faijjó né? Te yíanolla bóli aññí toré ekkán icára bicára báiyoré uñciyari didde, iín gorónor mazé faida no. Ehór hotá hoi faille koumor faida ó de, koumor bálai ó de, endilla ekkán hotá hoó. Tottú zodi tor nosibot táile, tor nolesot táile, tor demakot zodi táile. Hotá buzí faijjó né bái? Kiyá? Iín aziya toré endilla gorí gail dite mone hoór, endilla gorí hoité mone hoór, yían hoóidde noó. Tui yó uggúa añár bái, aññí yó uggúa tor bái. Yíanolla bóli aziyar nosiyóttan tuáñra kessú kessú báiyainde ei TikTokor mazé endilla koumor ijjot loiyóre kelodde, koumor ijjotoré besakina goródde, yíanor mazé onorár ekkán nosiyót hísafe gorídde báiyain. Acá gorídde mor báiyain, honó báiyainde guccá bedar noóiba, bidiyó fúniyoré onoráttu aññí buziyúm de gom lagibóu. Kiyá? Honókkán hóraf hotá onoráre noó hoidé tálla. Onoráttu iín gom lagede, onoráttu iín fúniyoré ekkán nosiyót hísafe onoráttu óite fare, Allaye onoráre hédayot diyoré, Allah Rosúle zendilla hoiyé, endilla gorí solibólla ettefak ettehát óiyoré. Aññí acá gorídde fottí ek báiyaindóre, Allah Rosúle zendilla hoiyé, endilla gorí soliyóre añára beggúne koumor faida óibolla, koumor bálailla hotábattá hoiyúm, ar fottí ekzone nizor decór, nizor maa bóinaindór, nizor yadgiri añára goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.